Hello everyone, jotono lamsogo chini channel o. Hwnkhe ang tabuk mamui songnai tongo ta, hwnkhe norok watwi phaimani bagwi. Nono si nok phunukgano do, tamo bahai wngya pura. Kisa phano bwkha santi hamliya, bwkha santi kwrwi kha thwi sawi. Tamo tini tabuk ang mamui songnai tongo, nono phunukgano si nok rok, chwng thumani room rokni khat rok bebak ma sepbaikha ta, ang nono phunukgano, norok nai tongdi. Hwnkhe naidi eko guys, norok nugwi mankha na chini thumani room rok bahai wng thangbaikha, pura phatiwi thangbaikha. Agi ayang o jaga halumani jaga se hinkhe ba, o jaga tangmani ta bebak no omo wng thangbaikha, hinkhe o jaga chwng thumani rok bebak no bed rok khat rok norbaini ta. Tei kaisa a room o se chwng jotono thansa khe ma thulai se, yang rogo pura bebak no phatijak mang. Obo kirima sincha wng tongo ta, hwnkhe chini nok lebar pata wngwi tongkha. Hwnkhe ganti guntu swbai kwlang thangbaikha do. Chwng o jaga o se tabuk nok bisingo se mamui songwi ma chai ma tong sio ta, hwnkhe yang ani ama ni gas bo pai thangkha, lebar pata sigo tak se ang thik khai bainai. Ama hwnkhe simalango chati mwchangna hinwi thango. Baini bini ama thwimani ta, ang tak bono sap khe norbainai. Mamui songwi haino hai ang norok bai malai phinai, norok nai tongdi ani video no paijak jora do guys. Hwnkha khe guys, kisa chini nok tola o tini bazar bwla, hinkhe haino dogano no kisa eko set nok rogo bazar khailaio ta, hinkhe ah jaga o ang tini bachwi bai berai tongna hinwi phailaimani, bo kaisa palazzo naikha, hinkhe ang khe nailiya ani yago rang kwrwi hinwi ya, hinkhe mami bini banta T-shirt nai tongo ta, amo se bo ano siniya hinwi sao do, hinkhe tini watwi ni bo aswk phaibailiya, bazar chaliya hai. Haiphano aswk phaijakya, keboni rang puisa rok kwrwi hinkhe ba hera siyal thanglaiya na tini manwi. Hinkhe bachwi bini palazzo rok paibainai nabainai, chwng tabuk kuai dogano thang tongo ta, kuai paitwi kuai chalainani hinwi, hinkhe dara aswkya, bini ama aswk hinkhe ma chana ma chaya hinwi tongmani, hinkhe yongno ringhorwi yong phaikha, hinkhe chwng chalaina thangkha ta, hinkhe mami bo tongo, mami no saliya ta, bo olo phaikha, hinkhe chwng tabuk kuai pailaigwna guys, norok nai tongdo, hinkhe mwkhwtwng bo kunu phan kwrwi, o mwkhwtwng mwkhwtwng chana muchungya ta, hinkhe chwng tabuk kuai dogano phaikha paina hinwi nai. Yong nwngan.